Þeim sem neita að fara í sýnatöku á landamærunum verður á næstu dögum gert að fara í hálfsmánaðar sóttkví í farsóttarhúsi. Þá þurfa börn að fara í sóttkví með foreldrum sínum samkvæmt hertum reglum landamæraskimun. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu rannsakar ábendingu möguleg brot á sóttvarnarreglum hjá líkamsræktarstöðinni CrossFit Reykjavík. Til skoðunar hvort stöðin hafi misnotað undanþágu heimild vegna afreks íþróttafólks. Heilsugæslan skimaði 100 Danmerkur fara helgina en sóttvarnarreglur á dönsku landamærunum breyttust snarlega í lok síðustu viku. Allir sem þangað koma þurfa nú að framvísa glænýju vottorði að þeir séu ekki með COVID-19. Árásin á þinghúsi í Washington stóð í rúmar 3 klukkustundir og ný myndskeið sýnaði átökin innandyra milli mótmælenda og lögreglu voru mun harðari en áður var talið. Íslenska karlalandsliði handbolta vann glæstan 9-marka sigur á Portugal í undankeppni Evrópumótsins eftir ótrúlegan viðsnúning í seinni hálfleik. Ísland nú með 4 stig í öðru sæti riðilsins. Gott kvöld. Heilbrigðisráðherra hefur ákveðið að verða ekki við þeim tilmælum sóttvarnalæknis að skylda alla sem koma til landsins í sýnatöku. Þeir sem neita þurfa að fara í hálfsmánaðar sóttkví í farsóttarhúsi en sóttvarnalæknir lagði það einni til og kallaði neyðarúrræði. Ísland færi minnst 38.000 bóluefnaskammta á næstu 3 mánuðum. 3 kórónuveirusmit greindust innanlands í gær og voru allir í sóttkví. 5 virk smit greindust á landamærunum en þar hafa nú greinst 73 smit frá áramótum. Með þessa miklu útbreiðslu erlendis og þessu aukning á smiti sem við erum að greina á landamærunum þá verðum við að virkilega gera allt eins og við getum til þess að lágmarka áhættuna því að smit komist hingað inn. Heilbrigðisráðherra sagði í samtali við fréttastofu í dag að ekki yrði skylda að fara í sýnatöku á landamærunum eins og sóttvarnalæknir lagði til í síðustu viku, heldur þyrftu þeir sem neituðu að fara í sýnatöku að fara í 14 daga sóttkví í farsóttarhúsi, en Þórólfur lagði það einnig til og kallaði neyðarúrræði. Þá hyggst ráðherra staðfesta að börn sem komi til landsins fari í sóttkví, ólíkt því sem nú en sóttvarnalæknir telur það nauðsynlegt til að smit berist ekki inn í leik- og grunnskóla landsins. Ég hef töluverðar áhyggjur af því og ég held að það sé mikilvægt að koma í veg fyrir að það gerist og ég held við verðum að koma í veg fyrir það að það geti gerst. Umboðsmaður Íslands, Svíþjóðar og Noregs í bóluefnamálum sagði kvöldfréttum í gær að hjarðónæmi næðist líklega á Íslandi strax í sumar og að Evrópusambandið hefði eyrnamerkt Ísland yfir 1 000 000 skammta af bóluefni. Sóttvarnalæknir vill ekki ganga svo langt og segir ótímabært að segja hvenær hjarðónæmi næst. Það engin dreifingaráætlun enn sem komið við vitum bara hvað við fáum út á mars og við vitum ekkert hvað við fáum mikið eftir mars en það bara mjög ánægilegt ef hann að spá því og hálfgert lofa því að við fáum miklu meira bara strax eftir marsmánuð, þannig að við skulum bara vera vongóð. Talið um 60-70% þjóðarinnar þurfa að vera bólusett til að mynda hjarðónæmi. Það kann vel að vera að hjarðónæmið sé annað, það getur vel verið að verði minna eða meira hugsanlega og það það sem við vildum gjarnan rannsaka líka til að sjá hvert er raunverulega hjarðónæmið með þessa veru. Í minnisblaði heilbrigðisráðuneytisins stöðu bólusetninga sem sent var á velferðarnefnd Alþingis síðasta föstudag kemur fram að Ísland fái minnst að kosti 38.000 skammta af bóluefni á fyrstu 3 mánuðum þessa árs. Alls vera rúmlega 284.000 manns bólusett en 60% af þeim sem fá bólusetningu í síðasta forgangshóp. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hefur til skoðunar möguleg sóttvarnarbrot í líkamsræktarstöð CrossFit Reykjavík og hvort stöðin hafi misnotað undanþágu sem veitt var vegna afreks íþróttafólks. Þann 1. janúar fengu meðlimir CrossFit Reykjavík tilkynningu að félagið hefði gleði fréttir að færa. Í byrjun árs hæfust liftingaæfingar aftur og þangað gætu allir skráðir meðlimir í liftingafélagi Reykjavíkur mætt, að hámarki 16 í einu. Framkom að allir sem vildu gætu skráð sig í lyftingafélagið og því fylgdu engar kvaðir. Lyftingafélagið í eigu sömu aðila á CrossFit Reykjavík og með aðstöðu í sama húsi. Evert Víglundsson, yfirþjálfari og einn eigenda CrossFit Reykjavík, sagði í samtali við fréttastofu í síðustu viku að farið hafi verið af stað með hóptímana á ný eftir að lyftingasamband Íslands skilgreindi afrekshópa upp á nýtt. Áður hafi einungis afreksfólk mátt æfa, en nú megi allt lyftingafólk sem býr sig undir að taka þátt í Íslandsmeistaramóti fullorðina taka þátt. Hann sagðist í dag ekki hafa heyrt af rannsókn lögreglunar á starfsemi stöðvarinnar, en fullyrti að stöðin hefði fylgt sóttvarnareglum í einu og öllu frá upphafi faraldurs. Allir sem sæki lyftingaæfingarnar stefni á keppni á Íslandsmótinu.
Já, við fengum ábendingu það sem að lögreglan á höfuðborgarsvæðinu er að skoða. Og tengist því hvort það sé vera að misnota undanþágu sem að er vegna afreksíþróttafólks. Og hérna lyftingasambandið hefur upplýst okkur að þeir eru með sendu undanþágu við séð hana fyrir þá sem er æfa fyrir Íslandsmóti í lyftingum og við erum bara að skoða hvort að menn sé einhverjum að nýta sér einhverja glufu eða hvort þetta sé raunverulega keppendur á þessu móti sem er æfa. Samkvæmt sóttvarnareglum eru íþróttaæfingar fullorðinna í efstu deildum kvenna og karla í hverju sér sambandi hjá Íþrótta- og Ólympíusambandi Íslands heimilar. Að hámarki mega koma 25 saman í hverju rými, áhöld eiga vera sóttrissu tvisra á dag og sameiginleg búningsaðstaða á vera lokuð. Slakað verður á sóttvarnareglum á miðvikudag, þá mega allar líkamsræktarstöðar opna á ný en þó með takmörkunum. Stór fóðurprammi sökk í óveðrinu á Reyðarfirði á fjórða tímanum í nótt. Enginn var um borð í prammanum og ekki er talið að öðrum sæfarendum stafi hætta af honum þar sem hann liggur á hafsbotni á 40 metra dýpi ekki langt frá landi. Fiskeldisstöðin Laxar á pramman. Forsvarsmenn fyrirtækisins segja engin svartolía hafi verið um borð en 10.000 lítrar af dísilolíu eru enn í prammanum. Mikil ísing myndaðist í óveðrinu og íbúar á Breiðdalsvík vöknuðu upp við að bílar þeirra og tæki voru bókstaflega klætt í ís eins og þessar myndir Benedikts Jónssonar bera með sér. Fjölmiðlar vestanhafs hafa í gær og í dag birt nýjar myndir sem varpa skýrara ljósi á hvað gerðist innan veggja þinghússins í Washington á miðvikudagskvöld. Þar létu 5 lífið og 10 slösuðust. Það kom til harðra átaka í þinghúsinu þegar lögregla reyndi að varna því að stuðningsmönnum Donalds Trump forseta tækist að komast inn í þingsal fulltrúadeildarinnar. Tugir slösuðust í átökunum og lögreglumaður lét lífið þegar slökkvitæki var kastað í höfuð á honum. Minnst einn mótmælandi var skotinn til bana af lögreglu en þinglögreglan var fáliðuð og langur tími leið þar til aðstoð barst. Obviously the White House had something to do with the fact that the National Guard weren't there. The DC police came very late because they weren't invited there. The Capitol Hill police were just completely overwhelmed and as I said, and I hate to say this, incompetent unless they were complicit. Because literally they put lawmakers' lives at risk, the media's lives at risk. Anyone who disagreed with that mob was going to be in trouble. Stuðningsmenn Trumps komu saman í nokkrum borgum Bandaríkjanna í dag til að sýna forsetanum stuðning, en demókratar íhuga að ákæra hann fyrir embættisglöp. Fylgjendur forsetans segja fjölmiðla ekki sína rétta mynd af því sem gerðist í þinghúsinu. It was peaceful, everybody singing the national anthem and hymns and I mean praying together. It was fantastic. I don't know what the news covered, but they must have found something on the fringe that was a little radical. Boð hefur verið til mótmæla í borginni á miðvikudag og sunnudaginn eftir viku, en þar ætla báðar fylkingar að koma saman og óttast er að þá sjóði upp úr að nýju. And we say Trump Pence out now in the name of humanity, we refuse to accept a fascist America. Tveir göngumenn voru fluttir með þyrlu landhelgisgæslunar á slysadeild Landspítalans eftir slys við Móskarsnúka upp úr 2 í dag. Fjöldi viðbragðsaðila á vegum björgunarsveita og slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins voru á svæðinu. Samkvæmt upplýsingu fréttastofu er slysið alvarlegt en þyrlan var að störfum í meira en klukkustund. Þyrlan var afturkölluð út 5 til að sækja slasaða göngukonu við Kerhólakamp á Esjunni. Aðstæður á slysstað voru erfiðar og mikil hálka. Konan var flutt á slysadeild en samkvæmt upplýsingum frá Landsbjörg er hún ekki alvarlega slösuð. Bæjarstjóri Mosfellsbæjar segir að mjög hafi sigið á ógæfuhliðina í rekstri sveitarfélaga eftir að faraldurinn hófst. Bærinn hafði áður reiknað með allt að 400 milljóna króna afgangi á þessu ári en nú stefnir í halla upp á rúman 0,5 milljarð. 8 af 10 stærstu sveitarfélögum landsins reikna með hallarekstri á þessu ári samkvæmt fjárhagsáætlunum. Fram kom í fréttum sjónvarps í gær að aðeins Akranes og Fjarðabyggð gerir ráð fyrir að reksturinn skili afgangi. Haraldur Sverrisson bæjarstjóri Mosfellsbæjar segir að tekjustofnar sveitarfélaga hafi dregist saman eftir að faraldurinn hófst. Við erum búin að stilla fjárhagsáætlun sem gerir ráð fyrir rúmum 0,5 milljarði í halla. Staðin fyrir að höfum gert ráð fyrir einhverjum 300-400 milljónum í afgang, þannig að þetta er til töluverður viðsnúningur frá því sem að við höfum gert ráð fyrir. Það er engin launing á því. Hann segir að bærinn ætli ekki að grípa til niðurskurðar. Við erum frekar hin áttina að auka þjónustuna og einhverju leyti að reyndar að lækka gjaldskrá til að mynda leikskólagjöld að lækka hjá okkur.
en tekjurnar fara niður og svo erum við að halda óbreyttri áætlunni og raunverulega kannski rétt rúmlega það í fjárfestingum. Þannig að við erum að fjárfesta hér í Mosfellsbæ fyrir 2,5 miljard í mjög ört stækkandi sveitarfélagi. Og það kallar á það með þetta tekjufall að það þarf svona fyrst og fremst að taka það lán fyrir þeim framkvæmdum og breytir þá svona stöðunni hvað það varðar. Aldís Hafsteinsdóttir, formaður Sambands íslenskra sveitarfélaga, sagði í hádegisfréttum útvarps að staðan kallaði á frekari aðgerðir af hálfu stjórnvalda. Haraldur tekur undir það. En við höfum sagt það mörg að það gæti verið skynsanlega fyrir ríkið og þá hið opinbera að ríkið styddi með beinum framlögum betur við sveitarfélagin svona meðan þetta er að ganga yfir. Já, það er ljóst að róðurinn verður afar þungur fyrir mörg sveitarfélög í ár og hjá mér er bæjarstjóri Hafnarfjarðar. Já, þið eru að reikna með halla upp á rúman miljard. Er það fyrst og fremst koronaveiru faraldurinn að kenna? Já, algjörlega. Þessi faraldur er náttúrulega að hafa þau áhrif eins og þið hafa verið að fjallum og við þekkjum orðið að tekjur eru umtalsvert lægri en hefðu verið í venjulegu árferði og útgjöld eru að aukast til mikilla muna. Þannig að reksturinn hjá okkur verður á þessum stað eins og hjá svo mörgum öðrum sveitarfélögum. En við ákvæðum það strax í upphafi faraldursins þegar þetta blasti við og öll þessi óvissa að grípa til ákveðina aðgerða. Meðal annars fórum við í aðhaldsaðgerðir og ákvaðum að selja 15% hlut sveitarfélagsins í HS Veitum til lífeyrissjóða. Því við vorum mjög ákveðin í því að reyna að grípa til aðgerða sem myndu ekki hafa varanlega áhrif á íbúa sveitarfélagsins og ekki leggja sveitarfélagið leggja mikla skuldaklafa, aukna skuldaklafa á sveitarfélagið til framtíðar. Það var eitthvað sem við vildum reyna að koma í veg fyrir. En verður þetta þannig að þið þurfið að geta sinnt allri grunnþjónustu? Já, vegna þessa ákvörðunar að selja þennan hlut sem ég nefndi, að þá getum við haldið uppi mjög öflugri þjónustu og framkvæmdastigi sem er mjög mikilvægt og gefum í þeim efnum án þess að þurfa að koma til niðurskurðar eða annars slíks. Þannig að það er gríðarlega mikilvægt og á þessum tímum og viðspyrna sem við vonum að beri árangur. Takk kærlega fyrir þetta og við látum þessu lokið. Sömuleiðis takk fyrir þetta, Höskuldur Kári, og við snúum okkur á öðru. Oddný G. Harðardóttir, þingmaður Samfylkingarinnar og fyrrverandi fjármálaráðherra segist ekki hafa átt von á að fjórðungshlutur í Íslandsbanka yrði seldur við þær aðstæður sem nú ríkja. Hún segir ekki tilviljun að ákvörunin hafi verið tilkynnt skömmu fyrir jól og sú tímasetning sé ekki til þess að auka traust. Fram hefur komið að ágóðan af bankasölunni eigi að nota til að greiða niður skuldir ríkissjóðs. Það er miklu nær eins og staðan er núna að skapa þá svigrúm til að greiða út arð heldur en að fara að selja hluti við þessar aðstæður sem við stöndum frammi fyrir. Bankar er ekkit venjuleg fyrirtæki. Bankar hafa efnahagsleg áhrif út um allt samfélagið. Bankar verði í lykilstöðu til að endur raða og endur skipuleggja hér til dæmis í ferðaþjónustu geiranum og fleiri sviðum þegar að hérna, heimsfaraldurinn er gengin yfir. Við eigum alls ekki að selja banka á þessum tímapunkti og það er engin að gera það. Nei. Engin út í hinum vestrana heimi sem við viljum horfa til. Heimsfaraldurinn hefur haft mikil fjárhagsleg áhrif í mörgum fátækustu ríkjum heims. Aflæðingarnar eru meðal annars þær að fleiri stúlkur á barnsaldri eru látnar giftast fullornum körlum. Sameinuðu þjóðirnar áætla að vegna fjárhagslegra afleiðinga faraldursins fjölgi þeim stúlkum 13 milljónir á heimsvísu sem hljóta slík örlög. Ein þeirra er Mari Kamara í Sierra Leone. Karl á þrítugsaldri bað foreldrennar leyfi til að giftast henni. Fátækt fjölskyldunar jókst í faraldrinum. Eftir brúðkaupið fenguðu hrísgrjón, reiðufé og aðganga hreinu vatni frá tengdasinninum. Nú óskar Kamara þess að systra hennar býði annars konar framtíð. This is possibly one of the better investments and better things that I could do for my child.
and to ensure that I can do something that will ensure that she has security. Forsetafrú landsins var á unglingsaldri þegar fjölskylda hennar ætlaði að gefa hana eldri manni. Henni tókst að flýja til Bretlands og berst nú gegn því að stúlkur séu neyddar í hjónabönd. The movement become restricted and then what happened into those small communities become a private matter. So I believe that a lot of girls have suffered from this pandemic through early marriage and rape. Heilsugæslan setti hreinlega í fluggýrin helgina þegar það verkefni að taka sýni úr 600 Danmörkuförum rataði inn á borð til hennar. Nýjar sóttvarnarreglur hafa nú tekið gildi í Danmörku sem kveða á að þangað komi engin nema með vottorð að vera ekki með COVID-19. Flugsangungur við umheimin eru í lágmarki. Farþegar á leið til Kaupmannahafnar þurfa nú að framvísa vottorði sem má ekki vera eldra en sólarhrings gamalt. Þetta bar brátt að, heilsugæslan frétti fyrst af nýju reglunum síðdegis og föstudag og allt var gert til að útvega farþegum vottorð. Ekki var tekið gjald fyrir skimunina sjálfa, en fyrir útprentað vottorð á læknavaktinni þurfti fólk að greiða tæpar 6.000 krónur og fyrir komu til heilsugæslulæknis utan dagvinnutíma þurfti að greiða rúmar 3.000 krónur. Flestir þeirra sem áttu bókað flug til Kaupmannahafnar í morgun með Icelandair koma á völlinn með vottorð í vasanum en þeir örfáu sem ekki höfðu móttekið skilaboðin frá flugfélaginu fengu að breyta fluginu sinu. Heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins annar því að taka þessi viðbótar sýni og rannsóknar geta spítalans þegar næg eins og er. Það getur þó aukið álag að fólk þurfa að koma á heilsugæsluna til að fá vottorð. Best væri ef hægt væri að afgreiða vottorðin rafrænt en ekki á pappír. Heilsugæslan fundar framhaldið á morgun og ræðir við stjórnvöldum hvernig best sé að slípa ferlið til. Það ríkir mikil óvissa í flugheiminum og því flugáætlun Isavia bara birt örfá að daga fram í tíman. Á morgun, mánudag, eru tvær ferðir á áætlun. Icelandair flýgur til Kaupmannahafnar og Wizz Air til Katowice í Póllandi. Á þriðju dag eru áætlaðar þrjár farþegaferðir frá landinu. Icelandair flýgur til Kaupmannahafnar, Wizz Air til Varsjár og Air Baltic til Ríga í Lettlandi. Ferðavilji lítill og flugtengingar Íslands við umheimin í algjöru lágmarki. Starfsemi Icelandair færist nú í svipað horf og fyrir jólavertíðina. Icelandair hyggst fljúga reglulega til 4 áfangastaða. Næstu 2 vikur verða farnar 6-7 ferðir á viku til Kaupmannahafnar, 2 ferðir á viku til Amsterdam, 2 til London og í gær gerðu stjórnvöld nýjan samning við félagið að halda uppi Ameríkuflugi til Boston að minnstakosti 2 í viku út marsmánuð. Kórnveirusmittum fjölgar hratt í löndunum í kringum okkur og sumstaðar í gildi hörðustu sóttvarnar aðgerðir frá upphafi faraldusins. En ekki allstaðar og færeyingar eru nú meðal fárra Evrópubúa sem mega fara á barinn á kvöldin. Sjáum hvað má og má ekki í löndunum í kringum okkur. Við hérna í Norður Englandi erum meira minna búin að lifa við takmarkana síðan í mars og síðustu ári og þetta er svolítið eins og að vera alveg að klára marathon en þurfum svo að byrja upp á nýtt. Og í byrjun vikunar þá heldum við að við værum að fara að senda börnin okkur í skólan en svo kemur algjör uppeyja og við þurfum að taka okkur heimakennslu aftur ásamt vinnu. En við höfum svo sem ágætt, við bara reynum að setja ekki ómikla pressu á okkur og börnin og tökum bara einn dag í einu. Það hafa verið þokkalega strangar reglur hér síðan í haust. Það er með 6 manna samkomubann og svo eru útivistarreglur. Það er ranglega bannað að vera úti eftir klukkan 10 á kvöldin, annars kemur löggan og skammar og sektar. Svo er til þess veitingastaðir, einungis opnir á morgnana og í hádeginu, aðeins 4 með að sitja saman, en það má fá teika við á kvöldin. Það eru alls konar takmarkanir á verslunar og þjónustu og það á að herða það núna eftir jólatörnið. Ég hef verið einstaklega heppin og búið í 3 löndum á meðan COVID stóð. Ég hafði búið 4 ár í Japan og þegar ég ætlaði mér að flytja. Þá lokaði ég Evrópa og síðan ég nýkomin til Þýskalands þar sem að við erum bara í miðju lockdown og þetta bara eins og draugaber, ekkert að gerast. Stofan í ferjun góð, menn hún sérstök grund á COVID-farsettina. Svo við hefa þetta gott í ferjun, menn við lifa eitt annarlægis líf en það sem við erum von við. Matstofur og barrar er framvís og opið til svona 20 kvöldum. Men det är andra ting som är stång som kyrkjer och samkommer. Men vi är öll färda till arbets kvann det och bötna gäng i skola. Så vi röjnt att leva ett rymda normalt liv. Hljóðfara leikara hlutin är sannig att jag hef ekkert att gera.
hér ekki samkomubann, ég get þú sinnt hinn ólaunaða hluta sem er heimavinnan. Þið getið sinnt vel og hljóðfærakennslan fer nú alfæri fram á netinu. Þetta eru að sjálfsögðu skrýtnir tímar en allir tímar eru svo sem skrýtnir. Við reynum að njóta þess að vera saman og njótum þessa notalega langþóða vetrar og við sendum bestu kveðjur frá Hvalstöðum í Asker. Hektor, komdu. Já, og þá að veðrinu, það lægir smám saman í nótt og á morgun verður víðast hæg norðlæg átt og létt skíðan en norðvestan gola eða kaldi og stöku jél austast. Áfram kalt í veðri. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðri strax að loknum fréttum. Handboltinn skipar stóran sess í íþróttum kvöldsins því íslenska landsliði spilaði mikilvægan leik hér heima í dag og HM hefst síðar í vikunni. Haukur Harðarson segir okkur meira þetta. Ísland og Portugal mættust í seinni leik liðana í nokkuð kaflaskiptum leik í undankeppni EM karla í handbolta á Ásvöllum í dag. Ísland og Portugal mætast svo í þriðja sinn á 8 dögum í fyrsta leik á HM í Egyptalandi á 5. dag. Við hittum vel upp fyrir heimsmeistaramóti í þætti kvöldsins. Og við sjáum ensku bikarkeppni í fótbolta, golf á Hawaii og enn eitt metið hjá Tom Brady, allt í íþróttum hér rétt og eftir. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Þeim sem neita að fara í sýnatöku á landamærunum verður á næstu dögum gert að fara í hálsmánaðar sóttkví í farsóttarhúsi. Þá þurfa börn að fara í sóttkví með foreldrum sínum samkvæmt hertum reglum landamæraskimun. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu rannsakar ábendingu möguleg brot á sóttvarnarreglum hjá líkamsræktarstöðinni CrossFit Reykjavík. Til skoðunar hvort stöðun hafi misnotað undanþáguheimild vegna afreks íþróttafólks. Heilsugæslan skimaði 100 Danmerkur fara helgina en sóttvarnarreglur á dönsku landamærunum breyttust snarlega í lok síðustu viku. Allir sem þangað koma þurfa nú að framvísa glænýju vottorði að þeir séu ekki með COVID-19. Árásin á þinghúsi í Washington stóð í rúmar 3 klukkustundir og ný myndskeið sína átökin innandyra milli mótmælenda og lögreglu voru mun harðari en áður var talið. Þessum fréttatíma lokið og komið að veðri og svo íþróttum sem eru í kvöld óvenju langar. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is. Takk fyrir samfylgdina helgina og hafið það sem allra best. Á RÚF í kvöld. Hringfarin er ferðaþáttur Kristján Gíslason hringfara sem í þetta sinn fer með konu sinni Ásdísi Rósu á mótorhjóli til Moskvu. Ég misjöfn til heilsunar og þarf á honum að halda.